Tukoze engoma dhino nedhitwemereizaagho, edhisomeisa abaana baife niife beene era ife nze gwemubona ndi omuntu nenuminkiriza inho omulimo gwenayagana ogwa bakidaada guno kuba nze nogunfuire okuba kyendi. Ntambwireku amawanga aye nga ekiri kuntambuza ngoma dhino kuba ndikola namala nadhikuba. Nze buli kintu nkikuba, buli kivuga ekiri wano e Busoga ndongo, adungu, ngoma, mbaire, ndere, nkwanzi, ntongooli, buli kivuga nkikuba ate nakikola. Kale nenuminkiriza inho mu ba dhaadha ebintu ebyo okuba nga ife babitulaga. Engoma dhino dhirina emigaso mingi. Mu bughangwa ba dhaadha baife batukoba nti buli muntu atekwa okuba n'engoma mu nhumba. Engoma ekuuma omuntu obwire mu maka ge. Engoma eyo bwebaayo obuzibu bwonabwona oba mwibi akwingiriire, otintimya engoma eyo ekyalo kyakuyamba. Engoma kiri ekintu ekisanhusa omuntu ku mukolo, omuntu bwaba n'omukolo gwe bwaletaku engoma abantu basanhuka bakina. Engoma omuntu bwaba akazaire abaana be ababiri era ngoma ndala yona ekola ku irongo. Ebirungi eby'engoma bingi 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 inho. Engoma omuntu bwaba oba ali kola ku mikolo gyo gino gya bughangwa egy'ekiswezi era oyagana ngoma. N'ensonga lwaki twegedye ku ngoma dhino. Owa Kyabazinga engoma n'esooka okukuba me Kyabazinga yaatyama. Tugyegedyeku kuba titwenda kivuga ekyo kibe nga tikiri kutambulira mu baana. Tuli kwenda n'abaana abali kula abato babe nga bali kutegeera obulungi obw'engoma. Engoma kintu kirungi inho era esaawa ey'abaana okuwuumula mu kiwumulo zeena wano mba na isomero okusomesa abaana aye kembegesa ebyobughangwa ebyo okubikola n'okubikuba. Ebintu bino ebivuga bino nabitandika kendi muto era ketubibaadha era ketukuba. Era tuba ghano n'obubiina bwaife twakuba twaba ni buguluupu bwaife kuba ebintu bino tubiwuliramu inho amasanhu, byatutambuzaamuku twatuuka ye tutaidhi, Tororo eyo, Kampala, gha. Nze nhumirwa inho ebivuga bino olwokuba nti n'omuli n'ebituwa tusobola okubifunamu tusomesaamu abaana, twabaamuku emikwano wategeraku oti ole gingi ava ere. Ole gingi ava ere nga aidhye mu kukola ki? Okugula ebivuga bino twamanhikwaku inho.